Öksürükleri gece artıyor, sık sık burnunu kaşıyor, gözlerini kaşıyor, hapşırıyor. Bu tablo bir enfeksiyon tablosu değil. İşte bu tablo alerjik öksürük tablosu. Peki alerjik öksürük sebepleri neler? İşte alerjik öksürük sebepleri gördüğünüz gibi yün giysiler, yün battaniyeler, alerjik ağaçlar, toz, polen. Tabii ki peluş oyuncaklar. Bunlar çok sık alerjik öksürüğü tetikliyor. Lütfen çocuğunuzun, bebeğinizin odasında bulundurmayın. Sık sık burun temizleyen, hapşıran, gözlerini ovalayan çocuklar. Bunların hepsi bir alerjik öksürük sebebi. Ve çocuğunuzun odasında bulunan akar, toz, kiri çok sık üzerinde toplayan, tabii onu gösteremiyorum, halı. Siz onu aklınızda canlandırın. Bunlar alerjik öksürük sebepleri.